Tuisun ah Pathian thu thawn kan pawlkom aw ding ih, rak timtuahmi cu thlacamnak kan rak timtuahmi cu Jakob ih nunnak in a si ding. Siantirnak bung 25 ihsin kan siar ding, 25, cang 23 in kan siar ding. Bawipa in na pum sungah miphun pahnih an um, a ral aw phun hrimhrim an suak ding. Pakhat cu a dang pa hnakin a cak deuh ding ih a upa sawn in a naupa a rian ding, tiah a ti. Rebekah cu a ni thla kim tikah faphir a hring. A suak hmaisa pa cu misen a si, a pumpuluk in mul a nei. Curuangah Esau tiah a min an sak. A nautapa a rung suah tikah a upa Esau ih kedil kai netter in a suak. Curuangah a min ah Jakob an sak. Fapa a neih tikah Isak cu kum 60 a ti. Cathiang kan siarmi kan zate Pathian thluasuahnak pek hram seh. Tuisun ah Jakob ih nunnak Pathian ziangah in zirh duh kannih teh timi hi, thlacamnak in ka thinlung ah kan kawhhran in kan ṭulmi si tiah ka zum ih, Pathian in kan hnenah thuthang ṭha in sim hram seh. Tuisun ah a ra suakmi Pathian thangṭhat ding ratu zate in Pathian an thangṭhat vekin nangmah na ṭulmi rori kha Pathian na hnenah Thlarau Thianghlim in thu lo sim hram seh. Hitawkah Jakob le Jakob ih suahnak thuanthu kan siar ih Rebekah a nu ih hnenah Pathian rak sim ciami cu a pum sung ih um lai ah a naute pahnih kha an tal ih an sual aw. An sual aw ti si la, an tal kha an ngaih lomi kha a nu le theih tikah, hiti rori si aw, Pathian ti so, ka tuar ding pum sung an um lai hmanah hi vek an can aw ka ti tikah Pathian a timi cu, hei, na pum sungah miphun pahnih ka ret a si. Hai, naute suak hrih lo kha Pathian in a hmuhnak ahcun miphun pahnih in a hmu zo cu. Pathian in a timtuahsak ciami cu miphun pahnih an suak ding ih, an do ding ih, a upa nauta rian ding a ti. Cun a hmaisabik ah hitawk hin Jakob kha a suah hnu lawngah thil cang men in si lo, a suah lai, a nu ih pum sung um lai ihsin Pathian ziangkim kha hmu cia thluhmi si. Cun kannih kan nunnak ah tampi naute hi nu le pa an duh aw ruangah an um men, kan ti men thei. Cun hrekkhat tla cu hitawk ah America ram ah naute pum sung ta tampi an that ṭheu. Kha naute a nu ih pum sung ih a um lai kha Pathian ih a theihmi le an suah hnu ziang tiang a um ding timi kha a khaukhit ciami a rak si thluhmi si. Pathian cun nangmah nunnak khal khi, oh, kei hi accidentally ka suak maw? A si lo, ziangah, oh, ka tuah ding tiah ruah har ciamco ih minung fimnak ih thinbang zet ih kan ruah ṭul loin in sersiamtu Pathian in kan nun sungah thil a cang ding kha tumtahsak ciami rak nei sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun nangmah nunnak, na fate hrang nangmah nunnak tla sehla, beidong, ka fate in hnaṭuan ṭha an nei ke maw, nupi pasal ṭha an nei ke maw, ziang an tuah ding ti kha khuaruah har ding zianghman an lo. Kanmah nunnak kha sersiamtu kan neih vekin kan nunnak ah kan thuanthu hi Pathian in kan suah hlan, kan nu ih pum sung kan um lai, amah timtuah cia zomi si. Cumi lamzin kha kan hawl ih kan thlun ding lawng kha thupimi si. Cun a principle in kan nunnak ah ziangkim i rak khaukhit ciami a fimnak i khaukhit cia sawnmi si. Jeremiah hnen ka rak sim cu Jeremiah sungah ziang a ti le, bung 1 cang 5nak ah, Bawipa in ka hnenah, na nu ih pum sung ih ka lo semtir hlan ihsin ka lo thei zo ih na suah hlan ihsin miphun tampi hnen ih prophet si dingah ka lo hril zo si. Na nu ih pum sung um lai a ti. Kan suah hnu, kan khawm awk tam ruangah, thla kan cam tam ruangah Pathian khan, oh, hi khawm tam pa mi pastor ah ret sehla, oh, ka run pa ṭuan te sa timi si lo. Na nu ih pum sung um lai Pathian ka lo hril zo ti Jeremiah in a rak simmi kha. Cun Pathian ih milai a sersuah tikah tumtahnak nei lo zohman sersiam lo. Tahṭhimnak kan sim ṭheu ih tawkah building pakhat a saknak dingah cun building a sak hlanah architect pa ih thluak sungah hi hmuahhmuah a room ziangtluk tum ding ih meisa ziangtluk tam ding, sangka le pek um ding a ruat cia thluh hnuah computer an ngan ih cahnah par computer ah engineer pawl an ṭuan sawn a si. Cuvekin Bawi Jesuh le simnak kha inn pakhat minung pakhat in a sak tikah amah a ṭuat ciamciam ding ih a zate a daih a nei le nei lo a ṭuat hnuah a sak ding a si ti vekin kan ih Pathian in sersiam tikah He has a plan for you. Nangmah hrang tumtahmi a nei. Nan hrang ka tumtahmi nan sin ralnak si lo, nan lennak, nan ṭhatnak hrang a si. Cun kanmah zumtu pawl kan nunnak thu ah Pathian ziangtin sim ti le, Efesian bung 1 cang 4 cang 5nak ah ziang ti le, Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in kannih cu amah ih hmaiah mithianghlim le mawh nei lo si dingin leilung semsuah a sersiam hlan hmanin amah ih ta ah in rak hril zo a ti. In duhdawt ruangah Pathian in Jesuh Khrih thawngin a fale ah in carter ding cu a lungawi zawng le a duh zawng in a rem a rak ruat ciami a si. Cun leilung sersiam hlan hmanin a ti. Leilung sersiam hlan hman, before the foundation of the world, ziang hmuahhmuah sersiam hlan ah Pathian in a ruahnak cu nang le kei kha rak hmu cia cu. Tui Kawlram an sual tuk ruangah, Kawl ralkap sual tuk ruangah America kan um tinak men si lo maw? Ziang hmuahhmuah thil ṭha lo pawl khal kha Pathian in tumtahnak famkimtertu men si. Cu thil a cangmi kha Pathian in program famkimtertu. Cun a na nunnak kha thil a thlengmi ziangkim khi a lo duhtu, duh lotu, cozah thu thawn pehpar, nikhua ṭha ṭha lo pawl, hnaṭuan company thawn pehpar seh. Oh, Pathian in tumtahnak a famkimtertu men a si ti na hmuh thiam si len, nangmah ei personal bulpak i phurrit ah lak a ṭul lo i, ziangle a sia bik hman kha Pathian a ṭhatnak a canter thei. Tahṭhimnak Kawl ralkap khi Laitlang ah cun a khua ngaingai an rel si rero, Kawl ralkap uknak rel portu cu tu tiang ka thei dah lo. Kawlram ka um lai a ti. Kawl ralkap uknak a ṭha lo mam ti tu ka thei dah lo. Asinain khai minung lam i ralkap ṭhat lonak hmuahhmuah kha hmangter in nang le kei tu ah hitawk ram ah hiti dinhmun kan din theinak si. Khai thuanthu miphun par ah seh, cozah ṭha lo hmuahhmuah khal kha hi thuanthu a thleng aw i, hitin kan din le din theinak. Tui Kawlram khi democracy in rak uk ti 1948 in 62 tiang, 1948 in 42 tiang kha democracy uknak rak uk mi si. Kha vekin rak uk ringring seh, nang le kei USA zohman kan thleng lo. American zohman in la lo ding. Khai ram uknak siatnak pawl kha Pathian in tumtahnak famkimtertu men si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi kha ziang hmuahhmuah rampi cozah hnaṭuannak a cangmi, minung pakhat thawi pek na nunnak a cangmi kha, au, Pathian program cangtertu men si. Asinain cuti kanmah i sualnak kan tuahmi kha ka simnak si loin, kanmah beyond the control, kanmah control leng lamah thil a cangmi hmuahhmuah kha kanmah kut ah um lo, Pathian kut sungah um. Pathian a tumtahmi cu kan hrang ṭhatnak a si. Milai sersiam tikah i tumtahnak nei a sersiam i, zohman i tumtahnak nei lo Pathian a sersiam lo. Dingte power kan ṭhawn thei mam, ka remote function thei lo ti. Culai tawk kan hmuh theimi cu Pathian a mun men kan sersiam i, in sersiam hlan ihsin tumtahnak khaukhihnak nei in sersiam i kan si. A mun men kan sersiam tikah zohman i Pathian in santlai lo zohman sersiam. Laimi pawl kan ruahnak, Laimi kan social concept cu tahṭhimnak, mifarah fa ti le kan rak nei diau. Nu le pa nei lo nautatnak kan rak hmang si lo le, sumpai nei lo, cathiam lo kha nautatnak rak hmang si lo, kut ke kim lo vek nautatnak rak hmang ṭheu, ṭongkam ṭha lo tampi rak hmang. San Pathian in kha hmuahhmuah kha amah i tumtahnak hrangah a sersiam thluh mi si. Cun mi hmuahhmuah in an hmuhnak ah amah hmuhmel in kan sersiam i Pathian i tumtahnak, nang le kei Pathian mithmai ah cun kan man hi, minung lam cun kan man hi tangka kan neihmi par kan hngat aw ṭheu diau. Sihmanhsehlaw khai Pathian in cu tangka kan ngeih tam le neih mal par ah hngat aw loin amah hmuhmel in kan sinak kha cuai in thlai ding ah kan man sawn a si. Na minung mirang seh, mifarah milian kan timi cathiam thiam lo seh, dinhmun sang nei maw, min upat maw nautat seh, Pathian in a zoh ni ah kan zate man cu a bang rem a si. Na kan sim ṭheu ve, kan zate hna Pathian Fapa Jesuh Khrih a thisen a lei zomi kan si tikah khai thisen man kan zate man danglam Jesuh Khrih voikhat pakhat cio hna a thi. Tui mi minthang milian pawl kan timi Pathian mi hman zet pawl hna Jesuh voi hnih a thi dah lo. Voikhat lawng a thi ṭheu mi si. Kan zate Pathian ah hmun man bak rem. Pathian i sersiam mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah i dinhmun te Pathian i tumtah hrang na nung ding kha thupi sawn mi si kha mi kha. Sinain Pathian i tumtahmi kha leitlun kan hmuh vek, vawdam bik Bible zirnak kan zir vekin kan sersiam kan si ve te Pathian i tumtahnak nei khai Pathian i tumtahnak kha Satan in a do i leitlun cu doawknak, thlarau ral doawknak, catbang doawknak si tikah Pathian in a hrangah tumtahnak kha siatsuah ding Satan a do ve. Eden dum ah Pathian i tumtahnak hmuahhmuah siatsuah ding Satan a do vekin nangmah nunnak kha Satan a do ve. Cutikah a phunphun harsatnak kha hmangter ding Satan in hmanrua hmang ve. Cun Esau nunnak kan hmuhmi cu ziang a tuah ti Esau in ram a tawi, ani ram tawimi a si. Ram tawi tikah a ra tlung a rilrawng tuk tikah cun nikhat cu ziang a tuah ti le cu Semtirnak bung 22, 32, 34nak cun Esau in kha ka rilrawng tuk, a naupa nih rawl ei ding i pe aw, rawl a suangmi kha rawl ei ding i pe aw ti. Jakob mi hlo thau ti cu a u hnenah khan na fatir sinak kha i pe aw, i zuar awla i pe aw, ka lo pe ding, rawl ka lo pe ding a ti. Cutikah a u Esau cun ka lo pe ding, rilrawng in, ei ti, ka lo pe ding, rilrawng in ka thi zik thlang i ka covo cu ka hrangah zianghman ṭhathnemnak a nei a ti. Cutikah Jakob in kha rawl a pek i Esau in a fa u sinak kha a can pawl kha pek a rak zuar. Cuvekin an nunnak ah Esau i nunnak khan rilrawngnak a dinhmun harsatnak kha an ki sannu tiang, sannu reng tiang a ra dingmi, sankhuk tiang a ra dingmi, pa ih fapa u a ro hmuahhmuah kha rei lo te nomnak pumpuarnak hrangah a tuar thei lo ih a rak zuar. Cuvekin nangmah nunnak ah rei lo te thinhengnak ruangah siseh, rei lo te rilrawlnak, rei lo te harnak ruangah siseh, Pathian ih a lo tumtah sakmi kha Satan in tlansan dingah a lo bum tum ringring ding. Asilo rei lo te nomawknak ruangah siseh, kha kha Satan lo bum tumnak cu nangmah Pathian lo tumtah sakmi a sangmi kumkhua hrang kha siatsuah in rei lo te hlawknak, rei lo te diriamnak, rei lo te parawknak, rei lo te mi cawimawinak kha cumi sawn ah khan Satan lo bum tum ṭheu dingmi a si. Tusan mino tampi hrangin kan tluksiatnak ciang si. Social media tampi kan mit ih hmuh theimi, mit ih zoh theimi, minung ih porhnak, nomnak an uar zetmi ah khan kan nunnak kha cutin kan tluksiatnak tampi a si. Cutikah a rah suahmi cu ziang a si? Esau in a fapa sirtinak a zuar ih a netah a rah suahmi cu a nau in a pa hnenah a rak bum ih Esau cu a ṭap a ti. 34nak cu Esau in cumi a theih tikah ninghang in napi in a ṭap ruangro a ti. Ka pa, na thluasuahnak i pe aw. Amah ih zuar zomi kha a si tiah a nau ih bum lawng si lo, amah in a zuar zo, amah ih duhhrilnak in a fapa tir sinak kha a zuarmi a si. A ṭap ruangro a ti. Asinain Isak a pa in, na naupa a ra ih i bum a si, na thluasuah a co thluh zo, tiah a ti. Cun kan nunnak ah ziang a cang tile, milai kan zate in hitawk kan zoh sehla, Pathian in kan nunnak a tumtahnak a nei nain kha kha siatsuah ding Satan in a phunphun hnaṭuannak a nei. Asinain Satan in kanmah ih duhhrilnak tel lo in hna a ṭuan thei lo. Nangmah ih duhhrilnak tel lo in Satan in tlunah thuneihnak a nei lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Satan cu Pathian a neh zo, thlarau sia pawl a neh zo. Nangmah ih duhhrilnak in nangmah na lungkimpi lawng Satan lo neh theimi si. Culah cun ziang a tuah tile, Esau in a fapa sir, a rilrawng ruangah a fapa sirtinak a zuar ih, cutikah a taktak ih rung cangmi kha a sinak, a fapa, fa u sinak a ro hmuahhmuah kha a hlomi si. Cun Jakob khal kha ziang a cang tile, a nunnak a pa rak bum ve. Esau khal a sual, a naupa kha sual, an unau in an sual veve. Culah zoh tikah Jakob kha Pathian ih, Isak kha Pathian ih a hrilmi Abraham ih fapa a si. Sinain an innsungsang an palh thotho. A u in a fapa sinak a zuar ih a nau in a pa a bum. A pa a bum lo cing khalin a u in a fapa sinak cu a ngah zomi sinain a bum kherkher kha rak ṭul cu e. Ziangah rak bum kherkher? Cumi kan zaten, it's the brokenness of human society, kan zaten kan nunnak ah ziang cang tile, Esau cu a fapa sinak a zuar vekin a ṭap ruangro, a thin a na ih, a dam sungah a pa le a nu le pa parah thinannak a nei ta ih, nupi miphun dang nupi a nei, a nu in ziang a ti tile, he Esau miphun dang hi vek a nei tikah ka thih lawlaw man ṭha sawn, hi vek ka tuar thei lo a ti. A pa a thin a heng tuk, nupi dang, miphun dang nupi nei tikah a pa phirsit in nupi dang a neih sinsin tiah camsiatmi a thuanthu hmuahhmuah, generation hmuahhmuah camsiatmi an rung cang ta. Cun Jakob nunnak te kan zoh sile ziang a cang tile, Jakob in a pa bum vekin Genesis 21 ah cun nupi kha kum 7 sung a hlawh ih a thaizing lawngah Leah a si ti kha a thei, zan khat sungah ihpi zo ih, Cutikah Jakob in Laban hnenah, "Ka parah ziang ruangah hi vek na tuah? Rachel co dingah na ta ka ṭuan a si lo maw? Ziangah so hiti na i bum?" a ti. Esau kha, Jakob kha a pupa in a rak bum ve lala. Zoh nih ti an nunnak thuanthu kha. Anmah citiu rah seng kha an parah a thleng, tuihsun ah kan khawmhruaitu ti ve. Citiu rah seng kha Jakob kha a pa bum tikah a pupa in kum 7 sung nupi hlawh ding. Nannih tawk pa pawl kum ziat sung nan hlawh cio ka thei lo ding. Kum 7 a hlawh tlunah a pu in a bum ih kum 7 a hlawh, kum 10 sung a nupi ding kha a rak hlawh tinak si cu. Kan zaten leitlun kan nunnak ah hin zoh mi tampi cu ti. Tuihsan Paul san lai kha Philippian hman ca kuat tikah mi tampi cu ti an nunnak ruangah Khrih thinglamtah ih ral ah an cang ih ti kha a ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal ti. Cu pawl cu hell ah an thleng ding, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si ti. Mirang cun si, "Their God is their belly." An Pathian cu an taksa duhnak, an pumpi a si. Tuihsun ah FSCI pawl Pathian cu nan pumpi si lo cu nan thinheng a si ding tiah Pastor kan sawm ih si ding rak ti sehla cu, voikhat kan sawm nawn ding ka lung. Paul in Philippian pawl hnenah pumpi Pathian an bia ti, an pumpi taksa nomnak, an thinlung duhnak, an tisa duhnak hrang ih a nungmi Pathian biatu. Biakinn an feh ṭheu, thla an cam ṭheu nain an duhmi Pathian duhmi tuah a si lo. Anmah duhmi ngah ding ih biakinn Pathian bia ṭheu tu an si. Curuangah kannih kha tuihsun ah kan suak dingmi cu Kan zaten tuihsun ah Laimi pawl in kan pumpi Pathian kan biak. Esau vekin cikhat te nomnak, rawl thaw, American dream, inn ṭha motor ṭha hrangah nungmi kan si. Tuihsun ah kan zate kan suak dingmi cu Esau vekin Pathian ih kumkhua ih in timtuah sakmi kha nung loin thluasuah hmuahhmuah kha zuarter ti. Leitlun mit hmuh theimi a rei lo te hrangah zarhkhat nai 70 sung hna kan ṭuan ih zarhkhat ah nai 5 hman Pathian hrangah caan a pe lotu kan tampi si lo maw tiah? Kan thinlung khat bik cu inn ṭha, motor ṭha, lo ṭha, bank account tangka lut ding si lo maw tiah? Kumkhua nunnak a um maw um lo ti kanmah te kan check cio ka lo sawm duh. Pathian duhnak bia tuah ding kan ra maw biakinn ah Pathian kan bia maw? A si lo kanmah ih duhmi Pathian tuahter kan tum rero lai a si. Minung tampi Pathian hi an duhmi tuahter dingah Pathian biakmi si. Khakha pumpi Pathian bia tiah Paul ih rak simmi si. Nanmah le nanmah lakah Galatian in a ca kuat tikah zokhal in Pathian an dekcok hlah uh si. Milai cun an duhmi vek cekci nan khawm ding a si. Esau in a fapa tir a zuar vekin camsiatnak kha par a thleng. Jakob in a pa bum vekin a pupa in a bum ve. Cuvek tuihsun khalah nan zate nan si. Cule Noah ih tawkah ca ka siarmi ahcun Carey ṭhak ih canganmi ka siar ih Kawlram ih rak ra ih bawi rak ṭuan hna ih sang si timi. Carey ṭhak canganmi ka siar ih, a si ngaingai kei maw ka ti. Pu Than Thei si ti, a si ngai na zum maw? Nangmah hmuhtonnak ah teh ka ti. A zate cun si ka zum lo ti. Ziang ti tile, nan duh le rak siar lo, The Chin Hills si, page 148nak, Carey ṭhak The Chin Hill timi ah khan si. Experience has taught us that all Chins are liars and thieves. And the most accomplished thieves in the hills are the citizens who, in this respect, may be classified as criminal tribe. Wow. Ka lau rori cu. Nan ruat dah maw? Ziang Carey ṭhak in ziang ti le Chin pawl hi kan hmuhtonnak, an lak ih kan tlun kan tonnak rori kan sim si le thuphan per hlir an si, rukru hlir an si. Cumi lakah a luar bik cu Sizang pawl an si, criminal tribe miphun an si. A rel cu kan check awk tuihsun ah kan zate. Wow! Christian kan si si. A taktak si kei maw ka ti. Ka zum thei lo. Kan upa hrekkhat ka sut. Wow! An lakah an rak um ih annih hi kan ram ah rak ra ih rak nung an si tikah kan thuanthu an zoh ih kan um dan zoh, kan thusim dan zoh ih thu an sut ih an bia pawl an tlangleng tikah an hmuhtonmi par an simmi si. Wow! Hlawknak kipah thuphan pawl poi ti lo. Opportunist, hlawknak poah cun tlan, pumpeknak nun nei nawn lotu Lai miphun Khrihfa tla kan si pang maw, simtu hlah. Kan hun upa pawl, nu le pa pawl kan ruat kio. Is it what we control our history? Kan thuanthu si kei maw? Kanmah kan tuahmi cekci kan par thleng rak zoh lai uh. Laimi pawl hi tawk kan thleng ih kan Pathian hmaiah kan nun kan si lo ih Pathian hnenah kan pum kan ap lo si cun, hitawk thleng kan lungawi kan ti rami kha san ih san thimnak thuanthu miphun hlo ah kan cang ding. Fiangte cun ka sim hna. Leitlun miphun hmuahhmuah an ra ih tawk an thlen ding an hlo ṭheh. Kan Laimi tawkah Falam ih si rami pawl hmaisa, Falam pawl rak um hmaisa ti. Laimi ah an tlang, an tlang nawn lo lai. Ṭong khat thei nawn, Laimi phun sinak kan thei nawn lo. Laimi lakah an nawn lo. Sungkhat le khat kha thei nawn lo tampi an so. Tu le hnu khalah Pathian kan hlo si cun ziang hmuahhmuah hlo thluh. Cumi cu kan thuanthu si dingmi si. Mi in in hmuh dan cu hi si. Tu Indianapolis ih ziang cang nan thei ko tiah. Vawilei ah meithal 33 an fir ih meithal zuarnak an rui, an bau ih palik pawl ih mipi hmaiah Chin pastor le hruaitu pawl hmaiah an simmi si, Laimi pawl an si ding tiah kan zum. Dawr ziva ziat an bau zo ih tlawng ah ziangtin thuphan pernak le siatsuahnak an tuah ding an thei ko. Khrihfa kan si. Cule Planned Parenthood ah abortion clinic ah naute teenager pawl ih nau thlakmi tampi an ti si. Laimi pawl tam tuk an um. Record nan duh le va check lo, Planned Parenthood Center nau thlaknak si maw khin. Kum kim lo, cu hmanah kum kim lo tete high school student pawl nau thla tampi an ti si. Khami pawl kha kan ngaihthah thei lo, kan umsan men thei lo. Cumi cu ziangruangah Pathian ih planning ṭha zet a hmuihmel keng ih a sangmi leitlun milai nunnak zirhtu ding kan si nain kan zate ka sim duh san sawn cu khami kha zo an sual an mawh timi hnakin kan zate leitlun minung hi it's a broken society, a broken world, a brokenness. Kan mind kan ruahnak hi a dik nawn lo. Thil ṭha kha thil ṭha kan ti nawn, thil ṭha lo kha thil ṭha ti kan hmu ih kan thinlung a duhmi cu Pathian duh lomi a duh ih Pathian huatmi kha nuam a ti. Cucu kan thinlung kha kan zate kan tlusiat thluh zo si. Cucaah kan zate Pathian a ṭulmi kan sinak si. Tuisun ah cun tunah pawl Pathian hmuihmel a kengmi kha siatsuah dingin Satan in leitlun mi pawl in zoh tikah Chin Christian pawl an ra ti an theih tikah, oh, wow, zohṭhim tlak, cawn tlak ti nakin, wow, hi pawl cu communist society pawl baltertu an si timi kha Satan in tumtahmi si. Zohman in misual si an duh lo, zohman mi ṭhalo si an duh lo, sinain Satan in bumnak sungah kan tangmi si kha tisa sal sungah. Sinain Jacob kha a tawpnak si lo maw? Jacob Pathian thawn an ton awk tikah, Pathian thawn an ton awk tikah, zan khat cu Pathian thawn an buan awk an ti ṭheu tiah. Pathian ziang ti le, "Hey, na min so so si?" tiah a sut. Jacob in, "Jacob ka si," tiah. Au, Pathian Jacob min cu thei lo maw si a sut therther. "Who are you? What's your name?" Tiah Pathian a thei keukeu, a nu ih pum sung a um lai ah mi pahnih ka ret, miphun pahnih ka ret a ti rero mi kha ziang Pathian a min a sut sal. Pathian a thei keukeu si, zo a si ti a suah hlan ah a thei cia. A ziang a cang ding ti thei cia. A suan ziang ruang Pathian ai zo sun a si. Ziangahtile a hmin kha a pa in a rak bun ih, "Ka zo sun a si, ka fapa," ti. "Esau ka si." "Ai, Esau na aw cu Jacob ih aw bang e." "Ka si lo, Esau ka si. I tham ni kawla ka hmul hi," ti. Tu hmul a rak ben cu a hmul ah. Mi hrokhrawl. "Esau ka si," ti. Cutikah Pathian, "Ei, zo na si. Who you really are?" Pathian thawn kan ton awk tikah zumtu unau pawl, Pathian in sutmi cu who you are, zo na si. Vancung ram ah nan thlen tikah hrekkhat cu UN hmin kha nan hmang thei nawn lo ding maw? Pathian hmai thla nan cam le UN hmin nan hmang thei nawn lo ding. That's your real name. Na min taktak kha na sim tu. Jesuh thawn nan ton awk tikah zumtu unau pawl, Pathian na lo sut tikah zo na si, thuh ding na nei nawn lo ding. Jacob kha Pathian thawn an buan awk tikah, "Zo sun na min?" ti. "Aw, Pathian, Jacob ka si." Jacob timi cu mibum hmang ti khal si, a si lo, kidel kai ti tla si. Mibum hmang a si ka min cu. Oh, a sinak taktak kha Pathian hmai, a min taktak a phuan tikah Pathian in thluasuah pek si. Jacob khan in ziang a ti, thihnak nunnak kal in thluasuah i pek lo ahcun, Bawipa, thluasuah i pek lo ahcun ka nun lo kha ṭha sawn si. Ka upa ka tong ngam nawn lo. Ka upa in i that ding, ka upa in i that ding si, ka sual thuphan ka per, ka upa ka bum, ka pa ka bum ih ka upa thluasuah ka laksak zongah i that ding. Curuangah cun Bawipa, ka thih hmanh a ṭha sawn. Thluasuah i pek lo a si ahcun Bawipa, ka lo thlah lo ding a si, a ti. Asinain Pathian zo si na min. Na reality, na sinak taktak na accept a ṭul. Na sinak taktak na zep thei nawn lo. Na min taktak na rel a ṭul. Pathian hmaiah zo na si. Zohman lo theih lomi. Nangmah ih min lawng, nangmah lawng theihmi na sungmui le sualnak kha Bawipa hmaiah, "Aw, Pathian, ka sinak simi si," tiah na phuansuah thei kha Pathian in cutikah thluasuah lo peknak dingah a duhmi si. Cun Salm kan duh ah counseling kan class kan sim zo, kan zir reronak kha ziang ti. Salm 32:3nak ah, "Ka sualnak ka phuan lomi cun ka parah hin phurritpi lungtumpi vek i nen a si," a ti. "Ka tlunah phurrit ah cang," a ti. Zumtu tampi kan zate misual lo, kan zate pa sai cawk in kan mawh lo, kan ti thuphan kan per a si ti. Kan zate kan palh thei, sihmanhsehlaw kan palhnak kan phuang cun Pathian in ngaidam a si ti. Tuisun ah nangte Jesuh thawn nan ton awk ziang a lo sut ding, na min zo a si a lo sut ding. Adam hnenah Pathian a sutmi cu, "Hey Adam, where are you?" Pathian a hmu lo hmasa Adam kha. Zianghman hmu thluh thei thluh si. "Where are you, Adam?" a ti. A sut tikah, Adam kha. Ziangruangah Adam kha si le, amah le amah sualnak a thei aw ih, a ning a zak a rak rel cu Pathian hmai a si ti. Cutikah Pathian, "Hey, where are you?" Tuisun ah zumtu unau pawl, thla kan cam ding ka lo sawm duhmi cu, a ret Adam vek ih mah sualnak ruangah ningzak rero tla nan um pang seh. Nangmah te Pathian hmai, "Bawipa, ka sualnak ngaithiam aw. Ka sual ka si, na hmaiah ka kun ih Jesuh Khrih cross parah i ngaithiam zo rung ka lungawi si," kan ti ding ka lo sawm. Nangmah sual palhnak ruangah, na tuahnak sual ruangah seh, na ruahnak in seh, na ṭongkam seh, Na thinlung duhnak si, na tuah lomi sual, na tuah dingmi na ṭuanvo na ṭuan suah lomi par si. Pathian hmaiah na sual na phuan ding ka lo sawm duh. Bawipa, hinah ka um a si. Adam hinah ka um a si, ka ning a zak i ka relh si, na relhnak in suak in Pathian rawngbawl ding in hmailam ah suak ngamtu Jesuh Khrih kha ningzahpi nawn loin sim ngamtu na sinak ding ka lo sawm duh. Kain hnenah Pathian ziang a sut ti le, Kain, where's your brother? Khui a si na naupa te? I don't know. I don't know. Ka thei lo pi, ka naupa kiltu mawi wa. A naupa kha a thah i tlansan. Pathian nih khui a si na naupa te? Tuzun ah zumtu nau pawl, nu le pa karlak ah rem a thei lo pehtlaihnak a catmi nan um pang maw? U le nau sung le khat thawi rem lomi, inneng thawi rem lomi, na ṭuanpi thawi rem lomi nan um pang maw? Khui a si na unaupa, khui a si na nupi, khui a si na pasal, khui a si na fate, khui a si na rualpi te, Pathian a lo sut duhmi si. Na pehtlaihmi ah a dam lomi um a si ahcun, Bawipa, hinah ka um a si. Ka palh a si, Bawipa, keimah hi ka pehtlaihmi ka nupi pasal, unau sungkhat, ka hnaṭuanpi, pehtlaihnak a thianghlimmi nei thei ding i bawm aw. Nangmah lam i suakmi po si cun duhdawtnak bang leiba nei hlah ti. Nangmah lam i suakmi po si cun remdaihnak thawi pehtlai theitu si aw ti. An lo beng si thei, nangmah na palh lo thei, midang an palh thei sihmanhsehla Pathian hmaiah, "Aw Bawipa, keimah lam i suakmi hmuahhmuah ka ṭong palhmi si ngaithiam awla, pehtlaihmi hmuahhmuah a dammi si ding na hmaiah ka kun," kan ti thei ding ka lo sawm duh. Job hnenah Pathian in Job kha phunzai a tuarnak a na tuk i a phunzai tikah, "Hey Job, leilungpi ka sersiam lai khui ah na rak um. Tlang ka tuah lai khui ah na rak um. Thlipi, tipi thuanthun ka tuah lai, van le arsi hmuh ka tuah lai khui ah nan. Who are you? Where are you? Khui tawk ah na rak um nang te. Ziangah cutin thu i sut?" Tucun na dinhmun a har tak tuk ruangah phunzai nan um pang maw? Thinlung rethei i, "Aw, kei hi ziangah Pathian i theihnghilh si pang ei maw?" ti nan um pang maw? Kha hmuahhmuah na harsatnak hmuahhmuah kha Pathian tumtahnak tlamtlin men si. Bawipa, ka phunzainak bang thlang seh, i ngaithiam aw. Ka kaa ka ṭong sut thei ding i bawm aw. Ka ṭong palhnak hmuahhmuah lak ihsin Bawipa, phunzai nawn lo dingin, nangmah in ka thuanthu hmuahhmuah, ka innsang, ka miphun, ka kohhran, ka hnaṭuannak hmuahhmuah na kut sungah um si, tiah Pathian hmai thla kan cam ding ka lo sawm duh. Job kha a tuarnak kha a na maw a na e, mi nei menmen i tuar thei si lo. Sihmanhsehlaw Pathian in, "Zo so na si, na nunnak kha khui in so ra, leilungpi ka sersiamnak khui a si na um, nang i harsatnak pel kha ka tuah thei lo maw na ruah?" tiah. Tunmai zumtu unau pawl, tuisun ah nang le kei teh ziang in suh ve ning? Jesuh i thupekmi cu ziang a si? "Va feh law dungthluntu va tuah uh," an ti. Mizan ah Bible study kan tuah. Peter, Andrew in a upa Peter Jesuh in a rak hruai. Philip in Bartholomew, Nathaniel kha Jesuh in a rak hruai vekin, nang le kei khal Jesuh in a rak hruaimi nei ding kha Pathian in ṭuanvo in pekmi si. Go and preach the gospel, go and make disciples, this commandment si. Jesuh thupek thlun lo cu sual a si. Pathian thawn nan ton awk tikah Pathian in, "Kohhran upa na ṭuan maw, pastor na ṭuan maw?" lo sut lo ding. "Hlasak na thiam maw?" lo sut lo ding. Zo ha kan hnen na rak hruai? Do you make disciple? Do you preach gospel? Do you testify me? Keimah tetin na ṭuan maw ti lo sut ding. Na ning ṭha lo sut lo ding, na motor model lo sut lo ding, na company na ṭuan na paycheck lo sut lo ding, thawhlawm ziang na pek lo sut lo ding. Ka dungthluntu na tuah maw? Keimah tetin na si maw ti lo sut ding. Tuisun caan ah zumtu unau pawl, Jesuh kan ton awk tikah ziang ha? Kan hmaiah Bawipa, Jakob in Pathian in thawn ton awk tikah, "Pathian, nangmah thluasuah i pek lo si ahcun ka nun lo kha ṭha sawn si. I tuahmawh ko aw," a ti. Pathian a khel kha a sawhtel a ti. Nga Pathian Jesuh nei lo i leitlun nunnak in nun lo hi ṭha sawn. Jesuh nei lo i nan innsungsang nan nun si le lungawinak cu a lemte lawng si. Nomnak cu a lemte lawng si. Cunah cu tuisun caan ah kan nunnak thuanthu i Bawipa hmaiah, "Bawipa, ka thuanthu ah ka palhmi um si ahcun ka pehtlaihmi parah, Kain bang ka u ka nau parah siatsuahnak thinhengnak ka tuah pangmi um si, Bawipa, ngaithiam awla. Bawipa, na rawngbawl ding zat ka bawl lonak caan ngaithiam awla," tiah kan zaten pumnak kan i ding ka lo sawm duh. Nangmah na dinhmun kha Pathian thei. Jesuh thawn nan ton awk tikah na sinak vek cekci na sim thei tikah Pathian in na sinak vek cekci lo cohlang zo i, cutikah na thlarau dam ding, na thinlung a dam ding, na taksa khal a damnak thleng ding, nangmah hmangin thluasuah lawn suahnak Jakob cu Bawi Jesuh a suahnak leitlun ah miphun hmuahhmuah, tesinfa, nangmah tesinfa sin miphun hmuahhmuah thluasuah ka pek ding. Thluasuah lawn suahnak dingah cucu Pathian in in kawhmi kan si. Abraham a rak kawh vekin le, Jakob a kawh vekin le, Isak a kawh vekin le, Tuni ah Jesuh Khrih zumtu pawl cu Jesuh ziang a ti, keimah zumtu hmuahhmuah cu a sungin nunnak tinung luang suak ding a ti. Keimah zumtu cu a sungah tinung luang suak ding ti ven. Midang thluasuahnak kan innsang ah, kan community ah, kan kawhhran sungah, kan rualpi lakah, kan miphun lakah, kan hnaṭuannak leitlun ah, leitlun eng ci ti ve midang thluasuah luan suaknak dingah Jesuh Khrih ah Pathian in kawhmi kan si. Kan zaten dingin kanmah sinak cio in Pathian thu lo suknak kha Bawipa hnenah thla kan campiak. Kan bulpak cio in Bawipa ka thuanthu in na thei si, ka pehtlaimi pa na thei si, ka ṭuanvo pa na thei si, ka ningzahnak na thei si. Cu hmuahhmuah Bawipa hnenah bulpak nunnak a pin thlacamnak kan nei ding ko sawm nu. Kan zaten thla kan campiak. Bawipa kan Pathian, Jakob a tlusia zomi kha na ngaidam in a hnenih a lo nangmah thawn an ton awk tikah, Bawipa, ka mi cu Jakob a si, mi bum hmang a si ti nang na cohlang ih thluasuah lo suan na hmang. Bawipa na min sunglawi thangṭhat si ko seh. Bawipa na dungthlun thuṭha an a sersiam vekin Peter, aw Bawipa nangmah lo that than cu, aw na rawngbawltu na hman vekin, Bawipa Paul kawhhran dodaltu cu, aw na kawhhran dintu na hman vekin, aw Jakob, aw Bawipa, na hmaiah thuban per le, aw a pa bumtu cu, Bawipa thluasuah na pek vekin, tuni caan ah kei na salpa nunnak na hmaiah tunin, kei santlai lo misual misual nunnak he na keimah lo hlan thla ka cam si. Cungnung Bawipa, hi kawhhran member pawl kan palhnak cun ngaithiam aw, kan thianghlim lonak hmuahhmuah in thianghlim in, Bawipa Pathian nang sawn cun phuang suak hram aw. Cungnung Bawipa na min sunglawi thangṭhat si ko seh. Ziang hmuahhmuah tlunah thuneitu, ziang hmuah laireltu Pathian, na min sunglawi thangṭhat si ko seh. Kan nunnak cu nangmah ih ta a si. Khrih Jesuh ah cun kumkhua nunnak ah, kumkhua lo thei lomi Bawipa thluasuah in pek ciami cu tak kan nunpi theinak dingah Bawipa tu sinah thluasuah nang canter hram aw. Bawipa, kan min a dik in nang na thei. Nui pumsang kan um lai in kan hmai timtuah ciami na nei. Cumi cekci minung tampi hrangah thluasuah luansuahnak le kanmah ci le kuang hrin hnam miphun hrangah seh, innhnen hrangah, kawhhran hrangah phurrit si loin, leitlun kan pehtlaimi hmuah phurrit si loin, thluasuah luansuahnak hrangah ei kawh vekin a tak thleng hram seh. Bawipa, na ṭhatnak luansuahnak in hmang hram aw Bawipa. Kan sual palhnak hmuahhmuah, kan unau parah kan palhnak seh, na hmaiah kan sual kan ningzahnak hmuah in damter zo ih, Bawipa, kan kiangkap minung par kan palhnak le kan ṭuanvo kan ṭuan suak lomi hmuah khal Bawipa na hmaiah sual thilpha cawi Jesuh Khrih min na hmaiah kan ding a si. Bawipa, kan hnenah thu in sim sal aw Bawipa, kan nunnak in nang rung phuang suak la, cuticun minung malte santlai lo leitlun ih hmuhsuammi khal kha a tawi a vakmi tiah in nautat lai fangah leitlun minung pek thei lomi, laksak thei lomi kumkhua nunnak thuthangṭha phuangtu le leitlun mi pawl ih nundan cawntlak, dawttlak nunnak neitu le thuthangṭha nunnak lamzin dik hmuhtu, leitlun eng ci te vekin hitawk tu sinah nang lo thangṭhattu, na hmai dingtu kan thuanthu sia hmuahhmuah tla thuanthu thar leitlun ih cawntlak le mangbangza ih Bawipa nang lo thangṭhatnak ding khawpin kan nunnak thuanthu thar in pek na rung aw kan sim si. Cungnung Bawipa, na duhnak famkim hram seh. Jakob a mualpho ih tlan lomi cu, a ningzak ih tlan lomi cu Bawipa, ṭih ih tlan lomi cu, ralṭhatnak thawn nangmah riantu ṭha, thluasuah luansuahnak canter vekin, tuisun na fale te na hmai dingtu hmuahhmuah nunnak kan Bawipa, a thar in thluasuahnak in kam ciami a famkim hram seh. Na min thiang thantertu le na ram karzaitertu, na uknak karzaitertu le Bawipa na ṭhatnak langtertu, in hmutu hmuahhmuah khal in Bawipa, na min lo thangṭhatnak ding khawpin, nangmah duhnak kan zate nunnak famkim hram seh. Innsang pakhat cio parah seh, pawlkom kan cangvaihnak seh, na duhnak famkim hram seh, Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan to pei.